Mon ami et moi étions heureux, on pratiquait les mêmes jeux. Nous étions voisins et nous jouions avec mon chien Malin. Entre nous, il y avait une grande amitié. C'est pour ça qu'on n'arrêtait pas de se fréquenter. On nageait dans le bonheur et on vivait dans des maisons pleines de couleurs. Ensemble, nous étions comme une famille. Nous partageons les mêmes lits. Mais c'était dans le monde d'avant. Notre bonheur ne durerait plus très longtemps. Ils sont amis et ça c'est pour la vie. Ils sont contents Car ils jouent tout le temps. Amitié et joie. Ils en ont fait leur choix. Ils vont jouer. J'ai la tranquillité. Ils sont heureux. Et moi je suis curieux. Deux enfants joyeux dans la rue inventent des jeux. La douceur rayonne dans leurs grands yeux. Tous deux s'amusent dans les feuilles de l'automne. Rien autour d'eux ne les étonne. Ils se laissent emporter par leur joie, mais personne ne les voit. Leur vie est marquée par cette belle amitié. Ils ne pensent à rien sauf jouer. Quel bonheur de voir ces deux enfants dans ce monde si insouciant. Leur magnifique histoire pourrait nous rendre heureux. Nous n'avons pas tous le bonheur d'être comme eux. Parfois, du premier étage, monte un air de violon. Tout se laisse bercer par ce merveilleux son. En bas, j'entends une chanson. Le voisin joue du violon. Il frottait les cordes avec son archet et mes poils se dressaient. Ça me faisait un bien fou et je n'arrêtais pas de hurler. Aouh! J'étais tellement heureux que quand j'écoutais cette chanson, j'étais joyeux. Nous jouons dans ma rue de ma magnifique et grande avenue. Je joue au yo-yo avec mes potos qui sont très costauds. Nous jouons devant l'atelier de couture où il y a un étrange dessin au mur. Je sens loin le danger car des étrangers sont arrivés. Lorsque la radio s'allumait, les gens étaient d'une absolue méfiance. Elle gênait toutes les consciences. On l'entendait partout, tout le temps, comme un nuage inquiétant. Le truc à la mode était le racisme. Racisme. Leur chef était d'un monstrueux charisme. Ces hommes cruellement fous préparaient un épouvantable complot. Ils voulaient contrôler tous les cerveaux. Les juifs devenaient de plus en plus suspects. D'une étoile jaune, ils étaient marqués. La radio, chacun l'écoutait attentivement. Les mots de la voix étaient de plus en plus violents. On commençait à entendre à la radio des voix qui sifflaient de vilains mots. Des discours qui comportaient tant de haine que ça me causait une très grande peine. Parce que j'étais juif, on me montrait du doigt. On devait porter l'étoile jaune. C'était leur nouvelle loi. Au début de la guerre, ils ont bloqué nos comptes bancaires. Plus le droit de rien faire. Nous étions dans une grande misère. Hitler avait décidé de s'en prendre aux miens. Il nous prenait tout, il ne nous restait rien. Au fil du temps, la voix hurlait. Je tremblais de peur et ça m'effrayait. La radio, toute la journée, crie le mot guerre. Guerre, guerre, guerre. Il a comme un grand malheur dans l'air. La ville, par des centaines de soldats, est effrayée. Les militaires se préparent à attaquer. Surtout les habitants plaignent la mort. La tristesse habite leur cœur. La voix grave de la radio annonce la fin du monde. Bientôt l'Europe ressemblera à un monstre immonde. Les discours expriment une grande violence. Les uniformes évoquent la souffrance. Les mots et les bruits répandent la peur. Les hommes s'attendent à l'horreur. On entend déjà les pas et les chants des soldats. Ils vont bientôt commencer le combat. Tout changeait autour de moi, la ville se remplissait de soldats. De plus en plus dans la nuit, j'entendais les camions nazis. Le soir, je n'osais plus faire de bruit. Un nuage de mort planait dans le ciel. Il n'y avait plus de soleil, plus d'étincelles. Des bruits de bottes commençaient à apparaître et nos voisins à disparaître. À la radio, je n'ai pas foi en cette voix. Car elle me menace ma famille et moi. Dans la rue, tout commençait à s'agiter. Que va-t-il nous arriver? Cette nuit-là, quand a régné la souffrance, dans la bouche leur est resté comme un gourance. Dans la ville déserte, les rues sont sombres. Les étendards rouges, noirs et blancs flottent dans la pénombre. Soldats fous recouvrent le pays de peur. Chaque coin se profile la bête de la terreur. À la radio, la voix résonne comme une angoisse. Dans le ciel, les corbeaux noirs coassent. Richard et sa famille envolés, ne restent que les chiens. Pour eux, rien à faire, c'est leur destin. En ville, ceux qui ont eu la chance de rester sont effrayés, se regardant dans le blanc des yeux d'un air écœuré. Sur le cœur de l'ami se profile l'ombre de la tristesse. Dans sa tête, le visage de Richard revient sans cesse.
Que se passait-il dans cette petite ville? Ils sont arrivés tous en armée. La voix qui fait peur me fait pleurer de terreur. Je ne peux plus aboyer tellement je suis bouleversée. La voix de colère transperçait la terre, mes poils sont hérissés. Car mon maître m'a quitté. Ouf, ouf. Un matin, alors que toute ma famille dormait, des pas lourds ont résonné et se sont rapprochés dans les escaliers. J'ai tout de suite compris. J'ai essayé de me cacher sous mon lit. J'ai entendu ma mère pousser un cri. Je me faisais tout petit. Les soldats ont fait éruption dans notre appartement. Ils nous ont tous emmenés, moi, papa et maman. Ils n'ont pas voulu emporter mon chien. J'espère qu'il ira se réfugier chez mon meilleur copain. Je n'ai pas pu m'arrêter sur son palier pour le lui confier, car ils m'ont emmené. Vont-ils tous nous tuer? Par la fenêtre, tout est très sombre. Dehors, je ne distinguais que des ombres. L'armée débarque dans ma baraque. Ils nous menaçaient avec une matraque. J'ai commencé à avoir peur, alors j'ai aboyé. Oui, ils ont essayé de m'arrêter. J'ai eu peur, donc je me suis cachée. Chez mon voisin, je suis allée gratter. Mon maître s'est fait enlever, je suis descendu pour vous alerter. Il faut m'abriter, je n'ai rien à manger. Ici on est dans l'obscurité, chez moi j'étais perturbé, car j'étais tout seul à jouer, je suis désespéré. Ils nous ont emmenés, c'était la guerre, ils nous ont enlevé notre terre. Ils nous ont jetés dans le train et je reverrai plus jamais mon copain. Le trajet a duré une éternité et c'est dans un affreux camp que nous sommes arrivés. Dans ce camp, il y a un grand nombre de gens qui n'étaient plus que leur ombre. Ils avaient tellement peur et je lisais sur le visage de ma mère la terreur. Ce monde n'était pas comme les gens le pensaient, le monde n'était pas comme on le disait. Pour une histoire de religion, ils nous tuaient. J'espère que mon ami ne m'oubliera jamais. Depuis son départ, le monde est rempli de solitude. Il ne reviendra plus, c'est une certitude. Le cœur de l'enfant est vide. Richard Strauss, quant à lui, n'a pas pu avoir de rêve. Depuis la rafle, plus aucune belle pensée. Son quotidien se résume à pleurer. Le destin tragique de son ami déchire son âme. Le bruit sec des mitraillettes résonne comme de tam-tam. Tam-tam, tam-tam. Pour toujours, Richard est resté vivant dans son imagination. Il se souvient des moments où il jouait à la récréation. Chaque jour, on peut voir Richard dans les étoiles, comme si son visage était resté accroché à la toile.